Ket ikan kayo ti silaw, silaw amang ted ti biag. Siak ti silaw ti lobong, umay kayo surutenda. Ket awan tunti nasipnget, dalan na pagnaan. Ni Kristo asilaw tayo, agyaman tay ti Diyos Apo. Kaysa gana, nagangtan di silaw. Gana, di pun ay... Ni Kristo asilaw tayo, agyaman tay ti Diyos Apo. Pagsimba ang kilo. Masinjan dagiti silaw ti simbaan. Agtalinaad nga sigagangat dagiti silaw tayo. Pannakaipablaak ti panagungar. Agragsak kayo, da kayo apan nakabalin ti langit. Agragsak kayo, da kayo akuro dagiti anggeles. Agrago kayo, da kaya minaparswa, itilik mo ti trono ti Diyos tayo. Nagungarin ni Kristo nga ari tayo, ti trumpeta ti pannakay salakan. Ala pagunyan nyo, agragsak kao daga, gapo kadagiti naslagadayag mo, tamaparanyagan kababaen ti rimat ti gloria ti ari tayo, nagbalay gikat nangabaken ni Kristo nga po, mapaksyatin ti sipnget ket agnanayonen na mayadayo, agragsak tao santay na nga iglesia, agrago ka gapo iti sadyam. Taranyagan na kini Kristo asilaw, mapnumet kumay tirago, daytoy asimban. Ket yawing natin naramba kakanta ti sangalubungan, kakabsat ko anay raman metaranyagan day tinasantuan na silaw, tulungan dak kadingag dawat ti kasi ti Diyos, tapnunuman payawan kay kariyak ngagserbikan kwa na, ipay na kumamapudnoak ngay kanta, dagiti pan nakaidaydayaw na ti Paskwa ti panagungar. Ti Apo adda kumakada kayo, kasta kumamet ken ka, itagayo dagita puspuso yo. Nagdadan na si tatagay ti Apo,
agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo, may kariket rumbeng. Pudno na may kariket rumbeng, ngay ti amin na pasnek ti puso na kemkentimek, ibunan nagtayo ti di makita, ken man nakabalin nga Diyos Ama, ken ni Apo tayo a Jesu Kristo, abugbog tong anak na. Tani Kristo sinubot na tayo babaan ti darana, isut ng sandi kada tayo anang bayad ti utang niya dan tiag nanayon nga Ama, ket pinunas na tay dokumento ti utang tayo. Isuday ito'y tinasantuan na ramrambak ti Paskwa, apan nakapapatay ti pudno a kordero, at idara na pasantuen na, dagiti balbalay, dagiti Kristiyanos. Da ito'y day dirabi a panangiruar mo, manipod iti dagati ipto kadagiti amami nga anak ti Israel, ket pinagballa si umuy day ti tawawan na labaga, apulos sa day nabasa dagiti saksakada. Da ito'y day dirabian ang pukaw iti sipnget ti basol, babaen day ti sinanadigi nga apoy. Da ito'y day dirabi nga iti sangalubungan, dagiti mamati ken Kristo mayadayuda kadagiti kinadakes ti lubong, ken iti sipnget ti basol, ket may subli day ti sidong ti grasya, ket may ranod day ti kinasanto. Da ito'y day dirabian ni Kristo, kalpasan ti panangpugsat na kadagiti kawar ni patay, rimwara si babalaigi iti tanem. Tawan kuma ti pagmamayan na nayanak kami, nusan ngay may tinangisalakan kada kami. Anyakit din na nagsude day takasim iti tao, anyakit din ngaglaplapusanan ti ayat mo, asika tapno subbuten na kami at agabo, iniyawat mo may sakripisyo ti anak mo. Pudno gayam manasken day di basol ni Adan, anapunas gaputi papatay ni Kristo, o nagasat na panaglabsing, anakagunod iti ingget tanok anangisalakan. Rabi apudno nay anagasat, tay sulaing ti may karya makamu iti tiyempo ken oras, apanagungar ni Kristo kadagiti natay. Da ito'y tirabi a pakaigapuanan na naisurat, ket tirabi agranyag to akas aldaw, ken tirabi isunto ti mangsilaw kanyak kadagiti panagragrag sakko. Tati kinasanto ayeg daytoy arabi, paksiaten na ti kinadakes, punasen na ti mulit, isubli na ti kinasipnget, kinasingpet ken ragsak kadagiti agladladingit, parmeken na ti kinatangsit, pukawen na ti guran-gura, ken yeg na ti kapya. Ngarod kas pagyaman mi ti daytoy arabi, una santuan nga Ama, awatem kumadaytoy a panagbihilya a pagdaydayaw tinasantuan nga iglesia, babaen kadagiti ministro na, ket iroknoy na ken kadaytoy allida kandela, anagtao diti aramid dagiti uyukan. Ammumin ti bunan nagdaytoy ngalida sinan nadigi, apas gidan tinarayray nga apoy, tapno may daydayaw ti Diyos.
Ket nupay daytoy nga po'y sigdan na dadagiti dadduma kandela, sana maksayan tiranyag na, mataraunan ngamin, iti malunlunag nga alid, nga aramid dagiti uyukan. Urabi apod no nayanayng gasatan, apanagkalay sa tilangit kendaga, ti Diyos ken ti tao. Dawaten mingarod ken kaapo, taday to'y kandela na bendisyon na napagdaydayaw mi tinagan mo. Ipay mo tapaksyatin na tisipnget daytoy arabi, kititultuloy na kumatiagranyag, adikat maksayan tirangrang na, awatem kadkas na banglokin makaayayo adaton, ket makipagranyag kuma, kadagay ti silaw anay langitan. Sapay kumata ti baggak adipolos lumne, masarakan na lata gumilgil ayam, daytoy baggak isyo ni Kristo nga anak mo, anaggapo kadagiti natay, katrinanyagan na asililinay ti sangalubungan, isungag biag ken nagari, iti agnanayon nga wanting gana. Amen. Agtugaw tayo maidap dagiti kandela. Kakabsat inrugi tayo dahito na santuan apanagpuyat, itidenggan tayo asipapasnek ti sao ti Diyos, ket pampanunuten tayo. Nukas ano ti panangisalakan ti Diyos kadagiti tattao na kadagiti naglabesen a tiyempo, ken kadagitoy nga aldaw, imbaon na ti anak na akas manubot kada tayo. Sapay kuma, tadaytoy aramrambak ti panagungar, pagbanagin ti Diyos, nga awan ti pagkurangan na, ti panangisalakan nga inrugi na kada tayo. Dumngeg tayo kadagiti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Idi parswaen ti Diyos ti lubong, kinuna ti Diyos. Ita, aramiden tayo ti tao, umasping danto kada tayo, ket kalanglangatay tu ida. Iturayan danto dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga animal anaamo, ken naatap, dadakkel ken babasit. Iti kasta, pinarswa ti Diyos ti tao. Pinarswa na ti tao akalanglangana. Pinarswa na ida alalaki ken babae. Binendisyonan na ida akinunana. Aganak kayo ti adu, tapno agnaedto dagiti kapututan yu, iti amin apaset ti daga. Ket iturayan danto ti daga. Dutukan kayo amang ituray kadagiti ikan, dagiti tumatayab, ken dagiti amin nga atap a animal. Ited ko ataraon nyo, dagiti amin akita ti bukel, ken amin nga bunga ti kayo. Ngem ited ko kadagiti amin nga atap nga animal, ken amin at tumatayab, dagiti ruruot, ken mulmula, nga adda bulong na akas taraonda. Ket na aramid akasta. Kinita ti Diyos dagiti amin nga inaramid na, ket naayayo iti kasta unay. Ti sao ti Apo. Ti Dios. Apo, noy kam ida ti anges makaungar da, baro abiyag tited mo iti daga. Apo no ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, o Apo a Diyos ko, naindaklan ka unay. Nakawasan ka iti dayaw ken tanok, nabungon ka iti lawag. Apo no ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga.
Insaad mo ang naimbag ti pundasyon ti daga, ket pulos adinto magunggon. Inya plag mo ken kuana ti mangliweng-liweng a taaw a panakakagay na, ket nalipos dagiti bantay. Apo no ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. Pinagayos mo dagiti ubog kadagiti tanap, ket nagayos ti danumda iti baet dagiti turod. Agumok dagiti tumatayab kadagiti kayo iti igid ti waig, ket agkankantada kadagiti sanga. Apo no ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. Manipod langit iyag mo ti tudo kadagiti bantay, ket mapno ti daga ti bendisyon mo. Pagtubwem dagiti ruot nga agpaay kadagiti animal, kastamet dagiti mula nga agserbi iti tao, tapno mapataod da dagiti taraon ti daga. Apo no ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. Uapo saan amabilang dagiti aramid mo, pinarnuay mo amin babaen ti sirib mo. Napno ti daga kadagiti pinarswam, o kararwak, idaydayaw mo ti Apo, madaydayaw ti Apo. Apo na ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Sinuot ti Diyos ni Abraham. Tumakder tayo. Man nakabalin ka nagnanayon na Diyos, nakakaskas daw ka ti panangurnos mo kadagiti amin na pinaraswam, ipaayig mo ka di amabigbig mi ti pan nakasubbot mi, babayan ti pan nakaisakripisyo ni Kristo a Kordero ti Paskwa, dakdakkel ngemday di panang paraswam ti lubong, gapuken Kristo nga pumi. Amen. Agtugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Sinuot ti Diyos ni Abraham. Kinunana, Abraham. Anya Apo, insungbat ni Abraham. Kinuna ti Diyos. Alaem ni Isaac, akakaisuna ken dungdungwem nga anak, ket inka ijay Moria. Iti bantay nga ipakitak tuken ka. Idatag munto kanyak ni Isaac, akas daton a mapuuran. Idi dumtengda iti disso nga imbaga ti Diyos ken kuana, nang bangon sadyay ni Abraham iti maysa nga altar. Inurnos na dagiti kayo iti rabaw ti altar. Rinepet na ni Isaac nga anak na, sana imparabaw kadagiti kayo. Innala ni Abraham ti buneng, tapno patayen na ti ubing. Ngem nagpukaw ti anghel ti Apo, manipod langit. Abraham, Abraham, kinunana. Anya Apo, insungbat ni Abraham. Di mo sagiden wenno ranggasan ti ubing. Kinuna ti anghel. Makita kon nga agbuteng ka iti Dios. Tadi ka nagkedked amang tedken kuana iti kakaisuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkita na. Nakita na ti maysa a kalakyan a karnero, ana isalat ti Sara na iti basit a narukbus a kayo. Napan na innala ti karnero, ket indatag na adaton a mapuuran, asukat ti anak na. Nagsaumanen ti anghel ti Apo manipod langit. Ti Apo ti agsasao. Isapatak itinagan ko, a bendisyonan kanto itinawadwad, tay naramid mo daytoy, ket di ka nang kedked amang ted kanyak, iti kakaisuna nga anak mo. Ikarik apataudek padwekto dagiti kapututam, akas ikaadu dagiti bituen sa dilangit, wenno dagiti darat iti baybay.
Parmekento dagiti kapututam dagiti kabusurda. Dawaten to kanyak dagiti amin a nasyon iti lubong, a bendisyonak ida, akas iti panang bendisyon ko kadagiti kapututam. Aramidak daytoy, gapo iti panagtulnog mo iti bilin ko. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Sikalaeng o Apo ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak, adda ti biyag ko kadagita imam, kanayon at sila lagipak iti Apo, asideg kanyak ket awan ti pakaananwak. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Iti kasta, napnuak iti rag-o ken ragsak, ket kanayon anatalged tiriknak. Gaputa di mo itulok a mapanak iti lubong dagiti natay. Di mo met ipalubos nga agrupsa, tinatulnog nga adipen mo. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Isurom kanyak, ti dalan nga agturong ti biag. Ti kaaddam kanyak, punwen nak iti ragsak. Ket titulong mo, bangted iti agnanayon arag-o. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Tumakder tayo. O Diyos nga Ama, kadagiti amin na mamatikan ka, tinungpal mo ti karimidikin ni Abraham, apagbalinem nga Ama dagiti amin na pagilian, paadwem ti bilang dagiti anak ti Ilya pinilim, kadagiti amin na diso ti lubong, babaen ti misteryo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ti anak mo, ipaay mo kadi amapudnuan mi ti umannugot, iti panagayab mo kada kami nga agbiag iti sidong ti grasyam, gapu ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Kinuna ti Apo ken ni Moises, apay nga awagan na, bilinem dagiti Israelita nga ituloy da ti magna. Ingatom ta sarukod mo ket elayat mo iti baybay tapno agbingay. Iti kasta, mabalin dagiti Israelita ti magna iti namaga adaga. Patang kinek ti kasta unay ti puso dagiti Ehipsyo tapno kamaten da ida. Maidaydaya waktu ti panangparmek ko iti ari, iti armada da, kadagiti lugan na ken kadagiti nagkabalyo a soldado na. Maamwan tu dagiti Ehipsyo asyak ti Apo, inton maparmek ko ida. Imalis ti anghel ti Diyos amagmagnay ti sangwanan dagiti Israelita, ket napan ti likodanda. Imalis met ti munmun nga ulep nga dati sangwanan na, ket napan ti likodanda. Nagyan tinagbaitan ti armada dagiti Ehipsyo ken dagiti Israelita. Gapu iti ulep, nasipnget ti yan dagiti Ehipsyo, ngem nalawag ti ayan dagiti Israelita. Nagpatpatnag asaan anapag ginnasideg dagiti dua nga armada. Inlayat ni Moises ti imana ti baybay. Pinagbingay ti Apo ti baybay babaen ti napigsa nga angin anaggapu iti daya. Nagpatpatnag anagang angin ket pinagmagana ti baybay. Nagbingay ti danum ket naglasat dagiti Israelita ti namaga alansad ti baybay. Nagbalin a pader dagiti danum iti agsumbangir. Kinamat ida dagiti Ehipsyo ken dagiti amin a kabalyo ti ari, dagiti lugan ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Sinurot na ida iti baybay. Idi agbanawag, manipod iti munmun nga apoy ken ulep, tinanawagan ti Apo ti armada dagiti Ehipsyo ket pinagkakaribuson na ida.
Tiningalan na ti pilid dagiti lugan da ket narigat ti paggunayda. Kinuna dagiti Ehipsyo. Panawan tayon dagiti Israelita, tati apo ti makigubgubat kada tayo, saan nga isuda. Ilayat mo ta imam iti baybay, tapno agsubli ti danum, ket malapunos to dagiti Ehipsyo, dagiti lugan da ken dagiti nagkabalyo a soldado da. Kinuna ti apo ken ni Moises. Inlayat nga rod ni Moises ti ima na ti baybay, ket idi aglawag, nagsubli ti danum iti sigod ayan na. Dagiti Ehipsyo nga agpangbangkep at tumalaw, nasabat da ti danum ket nilemmes ida ti apo ti baybay. Nilapunos ti nagsubli a danum dagiti lugan, dagiti nagkabalyo ken amin nga armada, ti ari asimurot kadagiti Israelita iti baybay. Awan ti uray maysa kadakwada ti nakalasat, ngem na magaadaga ti nagnaan dagiti Israelita, ta nagbalen a pader dagiti danum ti agsumbangir. Iti dayta nga aldaw, insalakan ti apo dagiti Israelita kadagiti Ehipsyo. Nakita dagiti Israelita dagiti naiwalang abangkay dagiti Ehipsyo iti igid ti baybay. Nagbuteng dagiti tattao iti apo iti nakita da adakkel, apan nakabalin nga inaramid na kadagiti Ehipsyo. Nagtalek da iti apo, nagtalek damet, ken ni Moises nga adipen na. Kalpasan na, kinanta ni Moises ken dagiti Israelita daytoy a kanta, kas pamadayaw iti apo. Kantaak ti apo, agsipod ta nagbalaygi asidadayag. Inlemmes na ti baybay dagiti kabalyo, ken dagiti nagsakay. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kantaan tayo ti apo, agsipod ta nagbalaygi asidadayag. Kantaan tayo ti Apo, agsipod ta nagbalegi asidadayag. Kantaak ti apo, agsipod ta nagbalaygi asidadayag. Inlemmes na ti baybay dagiti kabalyo ken dagiti nagsakay. Ti apo ti mangted pigsa ken panakabalin ko. Isu ti Diyos ko ket idaydayaw ko. Isu ti Diyos ni amak ken itanok ko. Kantaan tayo ti Apo, agsipod ta nagbalegi asidadayag. Manakigubat ti apo, apo tinagan na. Intapwak na iti baybay dagiti lugan ken armada ti ari ti Ehipsyo. Nalmes dagiti kalaingan nga opesyales na itinalabaga a baybay. Kantaan tayo ti Apo, agsipod ta nagbalegi asidadayag. Linemesida ti adalem a baybay, kas dalabatu alimned iti lansad, napigsa ken manakabalin, ti makannawan nga imam o apo, pinarmek na ti kabusor. Kantaan tayo ti Apo, agsipod ta nagbalegi asidadayag. Ipan mo ida ti bantay mo, ket ipasdek mo ida sadyay. Iti lugar, apo, a pinilim a pagtaingan, iti templo nga impatakder mo. Agari ti apo, iti agnanayon nga wan inggan. Kantaan tayo ti Apo, agsipod ta nagbalegi asidadayag. Tumakder tayo. Apo mi a Diyos, babaen ti baro at ulag, inlawalawag mo, dagiti milagro ngay nararamid mo, idiugma, ti taawan na labaga, simbolo ti bunyag, ti ili awinaywayaam, manipod ti pannakaadipen, sinyal ti ili na Christian one. Sapay kumata makiranod amin na pagilian iti pamati ti Israel, ket mairanod dati baruapan na kayanak babaen ti Espiritu Santo, gapu ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, kaslanto maysa nga asawa ti panakilangen ken ka tinamarswa.
Apo ang manakabalin amin tinagan na. Isalakan na kanto iti nasantuan a Diyos, iti Israel. Isu ti agturay iti intero alubong. Israel, mayarig kay tinabiit pay nga asawa. Nabaybayan ka ket napalalo ti ladingit mo. Ngem ayaban na kamanen ti Apo ket kunana. Iti apag kanito, binaybayan ka. Itinasged nga ayat ko, isubli ka iti arpad ko. Iti apagdarikmat, simged ti pungtut ko ket binaybayan ka. Nga mipakitak tuken ka tagnanayon nga ayat ko. Kastoy ti kuna ti Apo amang isalakan ken ka. Idi tiyempo ni Noe, inkarik adyaktun layusen ti daga. Ita, ikarik asaan kanton akapungtot, di kanton ungtan wenno dusaen. Mabalin amargaay dagiti turod ken bantay, ngem dinto agpatingga ti panagayat ko ken ka. Sa limetmetakto ti agnanayon ti tulag ko iti panakikapya. Kastoy ti sao ti Apo amang ipatpateg ken ka. O Jerusalem, syudad anak ay ken nasagsagaba. Awan timang liwliwaken ka. Agkakapateg abato timang tarimaan kunto iti fondasyon mo. Rubi ti aramatek apagbangon kadagiti torrem. Aramatek tu dagiti batbatong agranyag, akas apoy apang tarimaan kadagiti ruwangan mo. Alahas tu ti aramatek apagbangon kadagiti bakod mo. Siak tu timang isuro kadagiti tattaom. Paraburak tu iday tirangay ken kapya. Hustisya ken kinalinteg, ti pagtaudan to ti panakabalin mo. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Idaydayaw ka o Apo gapu tain salakannak. Idaydayaw ka o Apo gapu tain salakannak. Idaydayaw ka o Apo gapu tain salakannak. Ket di mo impalubos adagiti kabusor ko pagang angawandak. Itilubong dagiti natay inaunnak, na ikuyogak kadagiti agpababa, iti mangliweng-liweng nga abot, nupay kasta pinagbiagnak. Idaydayaw ka o Apo gaputain salakannak. Ikantayo ti pagdayaw iti Apo, dakay ang mapagtalkan at tattao na. Apagdarikmat laeng ti pungtut na, ngem ti kinaimbag na aginggat at dabiyag. Mabalin ngay ti rabii adasang sangit, ngem iti bigat ragsak ti sumukat. Idaydayaw ka o Apo gaputain salakannak. Denggennak o Apo ket kaasyanak, o Apo tulungannak. Pinagbalin mo arag o ti dungaw ko, sika o Apo ti Diyos ko, agnanayon asika ti pagyamanak. Idaydayaw ka o Apo gaputain salakannak. Tumakder tayo. Man nakabalin ken agnanayon na Diyos, ti pakaidaydayawan tanagan mo, artapam ti karim ti panangpaadom ti bilang dagiti anak ti Ilya pinilim, idi ugmaga po ti panamati da ken Abraham, ti pamati ni Abraham, ipaay mo kadi mabigbig ti iglesyam, nga ad-ad dati pan nakatungpal day dininamnama dagiti sa santos ti Israel, gapu ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, umay kayo, da kayo amin amawaw, adtoy ti danom. Umay kayo, da kayo nga awan kwartana, gumatang kayo iti taraon ket mangan kayo. Umay kayo, gumatang iti arak ken gatas, awan ti masapol abayadan nyo. Apay nga aggasto kayo iti saan amakan, apay agastuen nyo ti sweldo yo, ket kaskas di amabisin kayo. Denggendak, ket aramiden nyo ti ibagak.
ket agpennek kayto kadagiti kasayaatan at araon. Ipangagdak ita, da kayo at taok, ket umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak, ket maaddan kayto itibiyag. Makitulagak kada kayo iti agnanayon at tulag, ket ited kunto kada kayo dagiti bendisyon. Ken inkarik ken ni David. Pinagbalin ko a Pangulo ken agturay kadagiti nasyon. Inaramat ko amang ipakita kadakwada iti kinatanok ko. Ayabam to dagiti ganggan na et a nasyon. Dida ka idi amam mo. Ngem ita, si papardas da nga umay tumipon ken ka. Siyak nga apo a Diyos mo, tinasantuan a Diyos ti Israel. Ti mga ramid to kadagitoy, ket ikan-kanto iti dayaw ken dayag. Biru kenyo ti apo, ket argararag kayo ken kuana, ita taasidegpay. Masapul nga isardeng dagiti managdakdakes, ti wagas ti panagbiagda. Ket baliwan da, ti panagpanpanunot da. Agsublida kuma ti apo a Diyos tayo. Iso a manangaasi, ken madadaan a mamakawan. Ti panunot ko saan akas iti panunot yo. Kita aramid ko saan akas kadagiti aramid ko yo. Kas iti kangato ti langit, ngem iti daga. Kas tamet ti kangato ti aramid ko, ngem ti aramid yo. Nangat nga met ti panunot ko, ngem ti panunot yo. Mayarig ti saok iti tudo, ken nyebe, ngagtinag manipod langit, ket sibuganda iti daga. Pagtubwen na dagiti mula, mangted da iti bokel, abin ken taraon. Kastantumet dagiti sao nga ibalikas ko. Aramiden danto nga aramiden dagiti planok. Tungpalen danto dagiti amin nga nangibaunak. Ti sao, ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agragsak ti mawaw iti nalamis nga danom nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agragsak ti mawaw iti nalamiis adanom nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no insalakan na ida. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak. Agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti apo ti mangter iti bileg ken pigsak. Wen isu ti mangisalakan kanyak. Agragsak ti mawaw iti nalamis adanom nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agragsak ti mawaw iti nalamiis adanom nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Diyos no insalakan na ida. Agyaman kayo iti apo. Agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na. Ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Agragsak ti mawaw iti nalamiis adanom nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Dios no insalakan na ida. Kantaan nyo ti apo, gapu kadagiti naindaklan nga inaramid na. Iti entero alubong, ipadamag yu ti kasta. Agpukaw ken agkanta kuma, dagiti amin nga agnaed itisyon. Naindaklan ti nasantuan na Diyos ti Israel. Ket nakipagnaed kadagiti tattao na. Agragsak ti mawaw iti nalamiis nga danom nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Dios no insalakan na ida. Tumakder tayo. Man nakabalin ka nagnanayon na Diyos, si kalaing tinamnama ti sangalubungan, babayan ti panangakas kasaba dagiti propetas, impakaammom dagiti misteryo aramrambakan mi ita arabii, denggem ti tarigagay mi ngagserbiken ka, ket babayan ti paltiing ti grasyam, dumuras ti panagsingpet mi, gapuken Kristo nga po mi. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Baruk. Israel, denggem dagiti bilin amang ted iti biag. Dumngeg ka tapno agbalin ka ama sirib. Israel, apay nga adda ka iti daga dagiti kabusor mo. Apay alimakay ka iti sabali a pagilian.
Narugit ka akas kadagiti natay, naibilang kan akas kadagiti natay, ngem apay. Gapu ta binaybayam ti ubog ti kinasirib. No nagnakalaeng iti dalan ti Dios, awan dwa-dwa nga agnaed ka anatal na iti agnanayon. Sa pulem ti pagtaudan ti panakaawat, pigsa ken sirmata, tapno ammom ti pakasarakan iti atidog ken naan-anay a panagbiag. Silaw amang ibagnos ken ka ken kapya. Adda ka din nakatakwat iti taeng ni kinasirib wenno nakastrek iti sarusar na awan pay. Tilaeng Dios ti makaammo iti kinasirib ket ammo na ti amin. Nasarakan na babaen iti panakaawat na. Isu ti nangipasdek iti daga, iti agnanayon ken nangikabil ditoy iti amin akita ti animal. Nagbilin ket timaod ti silaw. Imbaon na ket nagpigpegerger a nagtungpal. Inayaban na dagiti bituan ket dagos a simmong batda. Napan ti tunggal maysa iti lugar da, ket siraragsakda a nagrimat-rimat iti imatang tinangparswa kadakwada. Isu ti Dios tayo ket awanen ti kaskenkwana. Natakwatan na ti intero adalan nga agturong iti panakaawat, ket inted na ti kinasirib ken ni adipen na nga Israel nga ay ayaten na. Manipod idin, addan ti kinasirib iti rabaw ti daga, ket nagnaed iti sidong dagiti tattao. Ti kinasirib ket libro a nakailanadan dagiti bilin ti Dios, tilinteg nga agpaot iti agnanayon. Agbiag ti amin amang salimetmet ken kuana, idinto amatay dagiti mangpanaw iti sidong na. Tattao ti Israel, awaten yu ti kinasirib, ket magna kayo nga agturong iti nadayag asilaw na. Diyu isuko ti dayaw, ken dagiti kalintegan yu iti sabali a pagilian. Nagasat tayo nga Israelita, taammo tayo no anya iti makaayayo iti imatang ti Dios. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Dios. Apo, adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Apo adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Tilinteg ti Apo na ananay, baro apigsa ti inna ipaay, pudno ti sawen na maipapan iti Apo, pagsiribon na dagiti nang a tao. Apo adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada, na inkalentegan dagiti bilbilin na, ket ti panakaawat iti isip ited na. Apo adaken ka dagiti sao ang makaited iti agnanayon. Nasayaat ti panagdayaw iti Apo, agpaot nga agnanayon, nalinteg dagiti pangeddeng na, ket kanayon nga awan idumdumada. Apo adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Ad-adda a matarigagayan ngem balitok, uray balitok nga awan na ilalaok, nasamsamit ngem diro, wen puro adiro. Apo adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Tumakder tayo. O Diyos, diag sardaya papaadwem ti bilang dagiti anak ti iglesyam, babaen ti panangayab mo kadagiti amin na pagilian, ipaay mo kadi asi-aasi, tasalwadam adi agresat dagiti dinalosam babaen ti danom ti bunyag, gapuken Kristo nga pumi. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao kanyak ti Apo, kinunana, tao idi agnaed dagiti Israelita iti dagada, tinulawanda babaen ti panagbiagda, ken aramid da.
Imbilang ko ti aramid da anarugit. Impariknak kadakwada tinakaro apongtut ko. Gapo ti panang papatay da iti uneg ti pagilyan, ken gapo kadagiti kinitikitan aladawan a pinangtulaw da iti daga. Dinusak ida gapo iti wagas ti panagbiag ken aramid da. Ket inwaras ko ida kadagiti ganganaet a pagilyan. Ngem iti sadino man anapananda, imbabain da tinasantuan anagan ko. Gapo takuna dagiti tattao. Pinanawan da ito'y atattao ti daga nga inted ti Diyos da kadakwada. Da ito'y ti gapuna asilakdibak tinasantuan anagan ko. Ta imbabain dagiti Israelita iti sadino man anapananda. Itangarod ibagam ka dagiti Israelita ti mensahe nga apo a Diyos. Saan agapo kada kayo nga Israelita nga ramidet daytoy. No diket gapo itinasantuan anagan ko at tinulawan nyo iti tunggal nasyon anapanan nyo. Inton iparangarang ko kadagiti nasyon ti kinasanto tinaindaklan anagan ko. Tinagan ko at tinulawan nyo kadakwada. Maambuan danto asyak ti apo. Daytoy sao ti apo a Diyos. Aramaten kayto a maingipakita kadagiti nasyon iti kinasantok. Irwar kayto kadagiti tunggal nasyon ken pagilyan. Kit isubli kayto ti bukod yu adaga. Warsyan kayto iti nadalos adanom. Ket madulusan kayto iti amin a kinitikitan aladawan ken amin anang tulaw kada kayo. Ikan kayo iti baro a puso, ken iti baro nga espiritu. Ikatekto ti bimato a puso yo, ket suktakto iti banang nga asi a puso. Ikabil kunto ti bukod ko nga espiritu kada kayo. Ikagumaak nga anuroten yo dagiti bilin ko, ken salametmitan yo dagiti linteg ko nga inted ko kada kayo. Agnaed kayto iti daga nga inted ko kadagiti kapuunan nyo. Dakayto dagiti tattaok ket syakto ti Diyos yu. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Ket ikanak iti baro ken napudno nga espiritu. Dinak pagtalawen iti imatang mo. Di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Isublim kanyak ti rag-o ti panangisalakan mo. Ket ikanak tinatulnog nga espiritu. Iti kasta isurok to dagiti bilin mo. Kadagiti managbasol tapno agsublida ken ka. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Di mo tarigagayan dagiti animal a maidaton a sakripisyo. Tano kayat mo kuma, isuda ti idaton ko. Di ka met maiayo iti daton a mapuuran. O Diyos, tinapakumbaba nga espiritu ti sakripisyo ken ka. Di mo laisen ti puso a napakumbaba ken nagbabawi. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso. Tumakder tayo. O Diyos, babayan ti daan natulag, insuro kininsagana na kami amang rambak ti misteryo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Kristo. Ipaay mo kadita maawatan mi tinaindaklan nga asim, tapno dagiti sagot a naawat mi. Dagiti sagot a maawat mi iti daytoy arabii, patalgidan na tinamnamami kadagiti sumangbaya parabor mo. Gapuken Kristo nga pumi. Amen. Hintay daydayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Diyos, iti kaatwa, ito'y nagkakakya, kanang iti tatlawan
Umararag tayo. O Diyos, pinagranyag mo daytoy arabii, gapo ti gloria ti panagungar ti Apo. Tignayam kan ti uneg ti iglesyam, ti karirik na ken pan nakaibilang mi nga anak mo. Tapno iti napabaro abagikan kararwa, mairoknoy mi kan ka tinaimpapuswan a panagserbi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso makipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Taawan dua-dua nga amuyo nga idi bunyagan tayo ken Kristo Jesus, nabunyagan tayo met iti ipapatay na. Ngarod, gapu iti panakabunyag tayo, kadwa tayo ni Kristo a naitanem, ket nairaman tayo iti ipapatay na. Tapno iti kasta, kas iti panabgungar ni Kristo, babaen tinagloryaan a panakabalin ti Ama, kastamet kuma ti panagbiag tayo iti baro a panagbiag. Tano nairaman tayo iti papatay na, mairaman tayo tumet a mapabgungar akas kenkwana. Amu tayo at idaan a kinatao tayo, nairaman ken Kristo a nailansa iti cross, tapno madadael iti panakabalin ti managbasol a bagi. Iti kasta, saan tayo kuman a paadipen iti basol? Tano matay ti maysa a tao, mawayawayaan, iti panakabalin, iti basol. No nairaman tayo anatay ken Kristo, mamati tayo a mairaman tayo tumet nga agbyag ken kuana. Taamu tayo anapagungar ni Kristo, ket saanen amatay. Awanen ti panakabalin ti patay ken kuana. Idinatay ni Kristo, natay anamimpinsan, ken may paay iti amin, gapu iti basol. Ngem impaay ti Diyos ti agdama abiyag na. Kastamet nga ibilang yu, anatay kayon iti basol, ngem si bibiyag kayo iti Diyos. Gapu iti panakikadwayo ken Kristo Jesus. Ti sao, ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman kayo iti Apo ta, isu nga imbag. Taag nanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Unangarod dagiti Israelita, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Pinagbaligi na tayo ti panakabalin na, when pinabilag a panakabalin na iti bukal. Sa anak ko, amatay no diket agbiaga, tapno impakaamok dagiti aramiti Apo. Ti batu akas lawan ser-serbi na nga imbelen, dagiti agipat patakder, nagbalin na kang runan a
Tumakder tayo. Tatay amin na parswa, langit na kaindag kanta, Hallelujah. Antay bay-bay, indag kanta, Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti agsapa unay iti umana nga aldaw tilawas, napandag iti babae iti tanem, ket intugot da dagiti bangbanglo nga insagana da. Nadanon da ana itulid day di bato ket nakaadayo iti ruangan ti tanem. Simrek da nga rod, ngem di da nasarakan ti bangkay ni Apo Jesus. Mas daaw da gapo iti daytoy. Pagamuan nagparang kadakwada ti dua alalaki a makasisirap ti kawesda. Iti napalalo aboteng da, nagdumog da. Ngem kinuna dagiti lalaki kadakwada, apay abirbiruken nyo ti si bibiyag kadagiti natay. Awan ditoy, tanapagungaren. Lagipen nyo nga idi adda ijay Galilea, imbagana kada kayo, amasapol amayawat ti anak ti tao kadagiti managbasol mailan sa iti krus ket agungar iti maikatlo nga aldaw nalagip dagiti babbai ti sinao ni Jesus pimmanaw da iti tanem ken napanda impadamag amin dagitoy kadagiti 10 ket maysa nga adalan ken kadagiti dadduma pay akakadwada dagiti babbai tinangipadamag kadagitoy kadagiti apostoles isuda da Maria Magdalena, Juana, ken Maria nga ina ni Santiago, ken dadduma pay a babbai. Ngem impagarup dagiti apostoles nga awan kinapudno ti imbaga dagiti babbai, ket di da namati kadakwada. Uray no kasta nagtaray ni Pedro anapan iti tanem, nagrukob ngem day dilupot laeng tinakita na, iti kasta nagawid amas daaw iti napasamak. Ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbagarabi itayo amin Apo. Nabuyayo aminen di jay YouTube channel tayo. May papanti kadagiti sermon ko, may papanti panagungar. Hampay. May hampay. Kano nabuya yon,
Ay kaagtugaw tayo nga agpanunot lagi penyo ko na kumalatan ng gapota hampay ay kadakar bengak nga agsermon may papanti panagungar. Kada kaymet nga nakabuyan agin kikidam kay latam agin kakatawa kay latan aure ammo yung may ibagakon niya. Won? Nakay nga makaturturog tatatay madamati maibasa nga nagado adda na kair-irot ti mata na kakaasi nga mangimulagat. Masyanak pay. Nagungar ka dagiti natay. Nakakita kay tinagungar anatayan? Hampay? Imposible. Ado ti wagas ti panagungar ka dagiti natay. Idi seminarista ak no jak agkamali for cherak idin. For cheer theology. Dayay anak ti kasinsin ko putot na lalaki met. Dinigos jilula na, kalpasan na nga dinigos. Gapot na dahi timba kada iti timba ti pintor, kadi atidog dahi niya, kadi ubing about 3 to 4 years old idi. Kadi lula na, kalpasan na nga dinigos di ubing, simrek iti balay dapan mangalati bado na. Idi rumwar, di ubing, Jay malasakan na ti agpay-payapay jay ayan ti ruangan ti timban takin unag mo dayay saka na ay ulo nan taadda gamin nabati nga kaslakas nga daran ay kana irarab mo ijayan tatan inarayat mo dagiti babakad jayan men kada tattaon apayanan anaw naipalmas ay kaadda manggigan ito'y na iwagsak da kaslada mangiwasi-wasitan na kasta jay ubingan madilat tamot ali danog tabukot tangiwa na. Ay kasublatak, mouth-to-mouth resuscitation kanumait, ay apo, idi kisukon, ti kaskas tami mait, apo to mayagim na sa amin, sol-sol o yan, baliktad, puyutan mo gayam. Apo tam saka puyutan, idi ay puyutan, kandi apo to, suluyag mo jingiwat na, agat tabako at agmusmus kada nga rod mo nagiti babakit mga nagsusublatan da data nga ubingan, piman, nakaungar siguro gabudyo tabako. Kamedyo nakakuamat na iron na ba si Jedanom nakaginawa ng maululaw lata. Kaya kasi na po Diyos, yung binunyagak, dayati emergency baptism, ngayon naramid ko. As a person, idi katikista akyak may napadasan. Kaya kailan tayo hospital ko namin tabagag kurang ta oxygen ta kuanan. Panday hospital kasi na po Diyos mayat isong aging gatat ta tinagan na kanyak dayang ubing palmos. Palmos idayay iso nga mouth-to-mouth ninira daga hamagayam nga estudyar aramide mo puyutem magaya pamimusul-sul uyan ngam ti amok nga nagungaran na tabako. Kaado ti panagungar no dati adda matay. Di hospital kala di anak ni Ma'am Chato. Idi iya na nya na ganan Chato. Labas ta cha. Chada mo aming nga kakabsat. Kaya revive da. Inkarigatan da nga revive. Ngam awan. Di hospital, di man na detay, matay ka di jay ka, ada detay kasla, kunada jay plansa ka, bag! Kunada nga kas jay. Tapno kas jay nini, isyak da. Kanabuya mi jay kumbento iso ti kunak, ada doa nga plansa jay kwartok padasin nyo, agin kikisyo ta, ipapudot ko ta. Nga! Kita, mabutang da nga agsakit. Nalaka, ayan, i-revive ko mo ida. Ngam da kami jay ayan mi, natural nga kaya mi ti agpagungar tinatay. Hanyo pinapadasan? Da kami agamayat. Da kami gamin ide no pa nagbibilag ti Eric da kami ti parabugaw. No jipyok palapala lipak mabaliktad. Amoy ti kastamay ala mi jipyang planggana tok kami kog amo yung magayam ko nayo nga hanya mo. Haan ko nayo ka tok kami kastala. Aging ka nga mapilpil jay ko into no lukatam ka kuna agtaray mat. Kugkog ko nami, kugkugam. Kaya mi nga pagungarin ginatay, nalaka mo, mabaot ka, mapatay mo tapiyag. Iso nga, mumit agpagungar tinay, agdamag kadagiti amin nga ili, ammo damat. Kawang ko nayo, magkatatay, bagak nga nyo mo amoy agpagungar ka, haang ko nayo, at least ammo tayo amin agpagungar tinatay niya. Niya, kugkog, kugkugan may agungar. Nga ang akas dyan mo ti panagungar ni Apoy Susmet, sa Bali. Sa Bali pa di pa nagungar ni Lazaro, malagip yun ni Lazaro. 3 nga aldaw, 4 nga aldaw.
nga natayon na ikalin, gapo tagayim ni Apo Jesus, apan na impakita ti power na, apan na panda pinaruar. Kanya ti ko na ni Apo Jesus, Lazaro, come out! Rimwar ni Lazaro. Hindi ka ma-imagine ni Lazaro, ang munti natay kanya, barabarabadan, daging gana nga nakamamihan. Kasi ano di ba nagalalunod na rumor ni Lazaro ka nakarepot? Kaya rumor ka. Di kayo sa mag-imagine ngamin. Imagine ni Lazaro ka nakarepot nga nakakasta nga nakamami. Rumor ka. Diyan ka muna kasi ano pa nagtulid na nga rumor. Ni Apo Jesus pinagungar na ni Lazaro. Ngam sa bali ti panagungar ni Apo Jesus. Ti alimpatok ti pamati tayo the summary of our Christian faith, datayo Kristiyano Katoliko, resurrection. Haan nga di dyan natay. Imbag kita dapat di bulto tayo tinagungat. Di bulto tayo nga natay talagang agrup-rupsan. Talagang awan matanan, awan di buoknan. Kala dito nga nagkali kayo tinito lang di kampusan to. Kasi dyan, isong ako na tayo di jay, santo inchero tayo, ilibot tayo apo, amot ka na, kas lamon makatawon na nga natay nga talaga, amot ka na, data itsura na, iparestore tayo tulaangan, dyan mo, nangina aday jay. Ngam sa bali, ti panagungar ni Apo Jesus. Sa balikan Lazaro, sa balikan niya na. Ngam, ti mangsamari amin, ti pamati tayo, ti na Christian one, panagungar. No hangka mamati kini Apo Jesus nga nagungar, awan serbi ti pamatim. We are Easter people. Tattao na tayo ni Kristo nagungar. Haan nga tattao na tayo anatay. Tano ti pamatim ka ni Kristo nga natay, iso dagita rup-rupa yo kasla nabiyag nga alis. Agbibiyag kayo ng pasla, nakalidli ay lagat tabiyag mo. Awan laga raragsa ka mo. At dalabasit problema, apa, yan, nagsugit ni biyag mi apa, nakarigrigan, ay apo, ay, kitaan nyo dagita posyo. Puros complain. Puros pan nakairurumang kaslawan pa nagungar. Kurang ti pamati, kin Kristo nga nagungar. Amerisin nyo dagita posyo na niya tinagyan na. Pan nakaupupay, pan nakaababak, pan nakakuha. Kurang ti pamatikin Kristo nga nagungar. Kasi ang kakunak, origin naggapwak nga parokya, how many percent ti pamati tayo nga nagungar ni Kristo? Da kayo nga agserserbi ti simbaan. Da kayo nga timangkan nga dati simbaan. Da kayo nga agkungkuna nga akulait kada lektor kada ada religious organ. Mano nga percent ti pamatim kin Kristo nga nagungar? Wano namin ano ka mga may nakipagrambak ti panagungar gapot apatyem. Wano na oblige ka lang ta. Inak makipagungar. Apaya, agbasa ak ngamin. Kanuhang kang nagbasa na pangkam nagpiknik. Umay kang tumakimisa, agungay-ungay tamatam kakaasi ka manging bulmulagat ti bartek mo, nagpulutan ka tilapia. Adapay la si ita ulom ta na idalang ka kiinikam ta. Ulom nalipatam tinagdi. Apay ka nga makaagas Kaanya ka di ti imayam, patyam ka di. Ngamin, no haan tayo ma-explain, di panagungar ni Apo Jesus, no awan ti proof tayo, narigat tayo apatyan, no ibagbaga tayo laang nga nagungar, narigat tayo apatyan. Anya dagi jay, dadto yan, isong nga roday ito nga damagak, no nabuya yung jay YouTube, unta kanayo ko nga i-explain, malipatan dan tulata, rebuke nga tinawon, malipatan dalat tamot. What are the proofs of resurrection? Anya dagi ti pamanagnag nga nagungar ni Apo Jesus? O muna, edi napan dagiti babae, napan ni Pedro kin ni San Juan, ti umuna nga proof na empty tomb. Awan nagyan, naiwalin, DJ takab na, awan nagyan, DJ tanam, empty. Empty tomb. Ngamhaan nga mabalin nga proof, taawam matan di bagi ni Apo Isus ijayan, ka maikamano nga aldawon, maikalo nga aldawon, agrup sa kumanan, natay kuman. Agrup sa kuman. Ayan na nga rod. Mabalin nga alaan dagiti Hudyo, nga ilemang di bagida, tapno handa mapanagnakan nga nagungar. Mabalin nga dagtakaw ti bangkay dayay, isungor nga banbantayan nyo di minatay yo, ta
Apayang ako na tayo ka tagidaksen tayo na awan agbantayan. Nagminatay kayo ka adra tagbatid ta. Apaya adag takaw ti bangkay. No si kayo ti matay pagan anumi mga takawon ta bangkay mo mahit. Agtatakaw ka di si bibiyag ka takawon da kagarod. Pagan anu da ka nakangangot na ugalim sa kanto namatay ka pagan anumi ko ma. Adag takaw. Kano ko na no empty tomb mabalin nga pamaneknek ngem haan nga umanay. Maikadwa nga pamaneknek, DJ lupot nga linen nga pinangbungon da kanya na. Di imbarabad da di ulo na, kinupinda, nakakupin, at DJ nakalasin, nakupin mo't nga nasaya at DJ nakabungon kanya na. Kano danang takaw di bangkay, agtakaw kayo, kupkupin ng pailaang, ikatem nga ro di panangbungon da ka, maikalong aldawan, ka 24 hours laang ka, nabangsita naan. Kawang pay mo ilabal sa maridi. Malaksid ano adda nya nagan ako stop funeral home din kawan sabay mat. Kawan pay mat. No sikatin no tinakaw da bangkay. Han na nga ikatenen, han na nga ko pinenen. Itaraydan. Adda ka nga bungonan dat agrunot garod. Iso nga di white cloth, empty tomb, white cloth. Dayjay panang bungon da kanya na, maikalo, dayjay man is standing there or men. Ti may sabali nga bersyon ti ebanghelyo adda may maysa nga lalaki nga nakatader ijay niya. Oh. Adda may maysa lalaki kay pagarup ng hardinero ni kay inyanaganan ni Maria. Ipagarup ng hardinero no nang ipanam dijay bangkay na kunana ngem tatta dito ebanghelyo tayo duada anghel kunana dijay. Ngem na dijay hardinero mabalin nga anghel or ni Apo Jesus laeng. Kakunana daytoy po'y lalaki, daytoy duwa nga anghel kunana, apay asap-sapulan nyo tinabiyag. Si bibiyag isuna kunana. Pamaneknek dayjay, di lalaki nga nakatader ijay. Or kunana do di may maysa nga lalaki, apay nga asap-sapulan nyo ni Jesus nagungar napanen kunana. Therefore ti maikalo nga pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus dayjay anghel. Or isuna mo lang nga mismo. Ngam ti kadakkelan nga pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus, Easter appearances, nagparparang kadagiti adalan. Apaya nga datayo nga Pilipino, tradisyon tayo da ito'y sabot-sabot nya. Mo, no daduma adu preparation na dayta sabot ngam di panang pabaruti apoy, ken panang pabaruti danaw nya. Adantot talaga tayo kakaasi nga aging alas 2 di parbangon nga nagpuypuyat nga nagkarkartib ti payak ti anghel napan nagtaktakaw ti sabong ti bigo mamela anya ya ganan dagita nini sabong ti bagumbilya tapno dai purwak dagiti ubing nagbayag nga preparation nakapinpintas ti preparation na kaslalangit mga timmayaban nagado preparation na dayta sabot un adda ni Apo Yos nga nagungar ngam dayay Easter vigil daytoy panang pabaro ti silaw nga ni Kristo a silaw di danom ti pamunyag napatpatig mo dayay apay nga adda sabot tayo i-presuppose tayo ngamin nga idinagparang ni Apo Isos sika kuma nagapo ka di abroad agawid ka sino ti umuna nga papanam babaero ka mo ilauna yun ano di babaen ti papanam lalakero ka mo launa yan nagapo ka jeka ti umuna nga papanan na ninanang na haan nga imbaga ni Apo Santa Maria ngam ipresupos tayo nga idinagungar di tay ammo ti oras tasadala na panon ti parbangon at makaammo niya oras nga nagungar ni Apo Jesus napanda ti maikalo nga aldaw parbangon awan makaammo ti oras napandalaengan idi palubos ti linteg tanumapanda ti rabi iti Biyernes sampay nga nagungar bawal payla kanyada tananginang aldaw kanyada kinapanan iti parbangonan nakita daawanan sigurado nga ti imuna nga nagparangan na ipresupos tayo ni Apo Santa Maria nga maanen nga ibagbagaan ni Apo Santa Maria ta silent woman garod hanan nga pan ipagpablaak nagungaren iso ti imuna santo napan kadagijay adalan asano di pa nagparang nakadagiti adalan, naglulwalo da, gapot na mabuteng da, simrek nakabalunat, nakalak, simrek. I-explain tayo tumano ka daya, ano kasano yung glorified body.
Nagparang ka dagiti adalan. Dagiti dua nga magmagna nga mapanji imaos. Like the disciples on the road to Emmaus. Agtungtungtong da. Anya kunada, naupay jeri nada, naabak da. Napan ni Apo Jesus, anya ti kunana, apay niya pagsarsaritaan nyo si kalaeng ti sa nga ili ti Jerusalem, ti Israel ngahan nga makaammo, tinapasamak na Jesus in lansada na tay, namnamaen mga iso mangisalakan. Pinisi na ti tinapay, umapaboy jeri nada. Isuna gayam, nagparang, inulit-ulit na tinagparang. Isu nga ti kadadakkelan nga pamaneknek nga ni Apo Jesus nagungar Easter appearances nagparang kadakwada kalpasan nga nagungar. Hindi yan. Datan, empty tomb. Awan nagyan na. White cloth. Dayjay lalaki or lalaki nga dua. Tama di may isang version tayo ka may salaeng. Tata dua nga lalaki. Tata Easter appearance nagparparang isuna. Sino na udi nga nagparangan ti resurrected Christ? Sister Faustina, the Divine Mercy, malagipyaw. Boom! 3 o'clock in the afternoon, the Divine Mercy. Nagparang ni Apo Jesus. Kini Sister Faustina, Saint Faustina, han? Ano din sa mamut istoryayo? Apo, alaam mong dagita nga makauawat nga tao. Kasi makauawat. Di mo nagparang isuna. Iso ni naggapon na di devotion tayo ti Divine Mercy. Nagparang nagparparang ni Apo Santa Maria, kanayon nga agparang ni Apo Santa Maria, ni Apo Jesus nagparang laang Divine Mercy, iso di devotion tayo. Iso nga rod nga pata diren tayo simbaan tayo nga Divine Mercy. Ado pa lati di kay maagited deta tulong yo. Kasi di ti kadadakkelan nga pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus, iso di jay panagparang na kadagiti adalan. Panahan lang kadagiti adalan, kadagiti kayat na nga pagparangan. Katata ti saludsod tayo. Datayo nga Kristiyano, datayo nga mamatikin Kristo. Sigka-sigkayan tayo, ang amin di pamati tayo. No daduma ka too much devotion, dayjay panagtutuok ni Apo Jesus iti cross. Isugarod nga di station of the cross tayo ka indanon tayon iti panagungarhaan. Tadati-dati nagpatinggatay laang di na itanam. Iso nga na itanam mo di pamati. Nung nalpas ni Biyernes Santo, di tayo mo umay makipagungaren. Wrong nga theology, wrong nga pamati. Mistake nga pamati. Iso garod nga mapantayo, mas fokusan tayo ti panagungar. Year of hope. Tawon ti pamati tata. Nga anyaman nga pasamaken tayo, rigat tuok, pan nakairuruman, pan nakai-kuskuspil gapo ti pamati, agungar tayo. Dayta tinamnaman na. Nga tayo, na-design tayo akukwa na. No nagungar niya, pinagungar ni Apo Jesus ni Lazaro, nagungar isuna, transfiguration, imparang na ti kinaranyag na, nagungar isuna, nga datayo, nga bagina. Lagi pun tayo manahin. Christ is the head, we are His. Datayo ti bagina. Kano nagungar di ulo, agungar mo jay. Datayo. Kasjay ti kayat ti Diyos, kasjay ti plano ti Diyos kadatayo. Kasjay ti kay na-design tayo ako kuana, naggapo tayo king kuana, agdalyasat tayo dito yung daga, agsubli tayo, makipagungar tayo king kuana. Dahil tinamna mga adda kada tayo. Ngam of course, participation, cooperation, aramidin ati tao. Tapno makipagungar ka, uray no nabunyagang ka, uray no maikamang ka nga bagi ni Kriston, no si kamot ti nabalintong, amo yun, nabalintungag. Nabugis, kala ko maji kamuti, nagimas si kamuti, da parti na nga nabugis, nagmadi akananaan. Kano di bagi ni Kristo kasi kati nabugis, balbaliwam agbalin ka nga rod nga nadalos nga makaiayaw, tapno makipagungar ka, han na kahit nga sa unan wana kong komunyonak, wana makimisimisaak, agserserbiak, di matikarkarigatan ti agbalbaliw. Awang mo pagpagnaan na ta dengdenggam, awang mo pagpagnaan na ta komunyon mo. Di mo lang ipagrasarason tayo ka, man nakaawat ni Apo Diyos, wan man nakaawat. Man nakaawat mo talakay mo,
Ngam no sobra ta kinaburarat ang hiwa mo, mauman to. Man nakaawat man, bakit mo ngam no rin nabi, ikalaki mga awang pa'y banglum. Sabado Gloria, parbangon pa ila, agpulpulutang kan, awan, di na ka pa'y maangot mga nabanglo, bakit mo, mauman to. Padasamat ang balbaliwan. Padasamat ang palintigan day tanga biyag. Hantay nga ibagaawon man nga asin na po Diyos ngam justice God is a loving God, merciful God, but He is a just God. At damo ilaw siya kanya na anya nga rutin nagdumaan jadwa nga taon nga agsak-sakripisyo nga agsingsing pat agar aramid ti naimbag kaysa di man nagbasol ka ti prinsipyo na ti biyag ka awam mo ti nakatangtangsit mo awam mo prinsipyo na tila idol na ka di jay naudi nga nagbabawi idi nakadip pa iti cross na siya at ano i-cross da kapay at dapay tayo mong agbabawi ka mutatan. Kadiyala ti pamati tayo nga inton maudi nga agbabawi ahang kumaa. Isugarod nga no patsyan tayo ti panagungar ni karkariga no kayat tayo't makipagungar padasil met ang palintagan. Narigat hang nga basta-basta ko nga agbalbaliw ako inton bigat mabalinan haan. Masapol ang everyday renewal dayta. Masapol ang inaldaw nga pa ikarkarigatan nga padasin nga panagbalbaliw. Tapno makipagungar tay nga rod keng kuana ngem kunakon anya nga minti as aspiraram haam mo nga aspiraran ti panago ti makipagungar ken Kristo no hangka mamati ken Kristo ang nagungar haam mo nga tarigagayan ti agbiag nga nadalos no hangka mamati ken Kristo ang nagungar. Hala na mailaw antay maamin nga agbasol maikaranukon tay maamin ti basol. Awam mo ti agko na nga nadalos kanya tayo. Ngam no daduma ka ijay mo pan nakaitublak tayo nga adda nga agtrabaho ti grasya ni Kristo kada tayo tapno adda pa nagbalbaliw ti puso tayo. Isu nga tataang saludsod mano nga percent met nga mamati ka nga ni Kristo ka nagungar. Anya mo ti tartarigayam ken Kristo nga nagungar. Haan nga maala nga madamdama ka kunam ka wan mamati akon haan. Tunggal minuto, every minute, every hour, every day, masapol nga, ikarkararag tayo, ikanak tinaunag nga pamati apo, dalusan nak ti kinarugit ko apo, pagbalinan nak nga makaayayo king kahaan nga, nabalintungag. Kasi noon na si kamot nabalintungag mga bagi ni Kristo. Awampan na kay Karina. Kararag, isugarod nga papaunagan tayo, agdebosyon tayo, ikarkarigatan tayo. Tanod duma nya mang balintungag di kamutay. Oh. Nya mang balintungag di kamutay. Tudukan ti ramot ti panaw, ad makastrek nga igges, ad makastrek nga mang dadael, ad igges na dayjain iso ti mang balintungagan. No daduma adumo ti igges ti biag tayo, sansanikwa, pan nakaidaydayaw, kinatangsit, sobra nga kinangato. Dadya mo timang pagbalingkan niya tayo nga nabalintungag. Kamabalin tayo mga dalusan. Mabalim mga kanan di kamuti nga dalusan. Ikatom di nabalintungag na. Nga nabasbasit di na bati, ibabur mo. Kung nanto mo ni Apo Isus, kung nantumagkan niyan, diyan niya kantupay. Ala kakabsat, ala kararag, panang dalos, rinaan. Ipapuso, na maipapuso tayo dahil nga ibagbaga tayo kin ni Apo Isus, hangat nga maibaga tayo, mga tarigagayan tayo, mamati tayo kin Kristo nga nagungar. No kas jeji puso tayo, ay kaadda aja tarigagay, mangdalos, mangbalbaliw, oray na maitublak, oray na maikaranukon, adda pa nagbabawi, adda ibabangon nga kuna tayo. Oray no ko tibiyag tayo ka kalbaryo, crucifixion, oray pan nakasapsaplit kuno pa nagtutuok, addan tulat ta panagungar no mamati tayo kin Kristo. Mangabak tulat ta ti panagungar. Iso nga ore complain ka nga complain no ti panagbiag mo ka nagado nga problema nagado pan nakairuruman addan tulat ta panagungar. No mamati tayo kin Kristo ang nagungar. Halaga sapay kumaatag biag ni Kristo ang nagungar kada tayo. Napabaro ti danom.
Kakabsat dawaten tayo ti man nakabalin amin a Diyos, amin a Diyos Ama, dawaten tayo ti man nakabalin amin a Diyos Ama, ta ipaay na ti grasya na iti daytoy adanom a pamunyag, tapno dagiti napabaro, dagiti mapabaro a mayanak, babaan daytoy adanom, mairanod dakin Kristo, ket maibilang da nga anak ti Diyos babaan ken Kristo. O Diyos, babaan ti di makita abileg mo, mamataod ka kadagiti nakakaskas daaw abambanag, babaan dagiti senyal ti sakramento, babaan dagiti na duma-duma awagas, insaganam ti danom a pinarswam, tapno ipamatmat mo ti grasya ti bunyag. O Diyos, idi punganay, ti lubong, nagamampayag ti espiritum iti rabaw ti danom, tapno uray pay idin, at daanen ti danom iti pan nakabalin amang pasanto. O Diyos, babaan ti didakkel alayos, impakpakaunam ti itataod ti baro abiyag. Iti kasta babaan ti misteryo, ti isumetla adanom, mailadawan ti panagpatingga, ti panagbasol, ken ti panangrugi, ti panagsingpet. O Diyos, ti pinagbalasiw mo, iti taaw analabaga, dagiti anak ni Abraham, ket nagnada iti namaga adaga, tapno isalakan mo iti ili anapili, babaen ti pannakatagaboda ijay Ehipto, ket iladawan na dagiti tattao anabunyagan. O Diyos, binunyagan ni Juan ti anak mo sa jay karayan Jordan, ket bimmaba ken kuana ti Espiritu Santo. O Diyos, pimswak ti danom ken dara iti bakrang ni Kristo, idi si bibitin iti krus, kalpasan ti panagungar na, binilin na dagiti disipulos na, in kayo nga rod kadagiti amin na tattao iti amin a lugar, ket pagbalinen nyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kitaem kad apo ti iglesyam, ket ilukat mo ken kuana ti ubbog ti bunyag, bumaba kuma iti daytoy adanom, agrasya ti bugbugtong, iti grasya ti bugbugtong nga anak mo, babaan ti pannakabalin ti Espiritu Santo, tapno ti tao anaparswa akalanglangamken nadalusan babaan ti sakramento ti bunyag, manipod iti amin abasol, ket maikari a magipagungar iti biag kadagiti maipasngay nga anak, babaan ti danom ken ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Apo, babaan ti anak mo, bumabaka kuma iti daytoy adanom, iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Tapno dagiti amin ana itanem ken Kristo, na itanem babaan ti bunyag, makipagungar danto ken kuana, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga awan ti inggana. Da kayo adandanom, daydayawin nyo ti Apo, ibunan nagyo, ket itan okyo iti agnanayon. Masinjan dagiti kandela. Pagsindi ka mo dito, kay waras mo. Tumakder tayo amin. Mapabaro dagiti karkari tayo idinagbunyag tayo.
Iti bunyag nakiranod tayo ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo tapno makipagungar tayo tumet ken kuana ti baro a biag. Ita nga igibos tayo dagiti nainsengpetan nga aramid ti Kwaresma. Pabaruan tayo dagiti karkari tayo idi na bunyagan tayo ket ikari tayo at alikodan tayo ni Satanas ken dagiti aramid na ket agserbi tayo iti Dios iti sidong tinasantuan ken nakatolikwan nga iglesia. Ngarod saludsudet kada kayo paglikodan nyo metla ni Satanas. Wen apo paglikodan mi. Paglikodan nyo metla dagiti aramid na. Wen apo paglikodan mi. Paglikodan nyo metla dagiti pangawawis na. Wen apo paglikodan mi. Mamati kay metla eng ti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit kandaga. Wen apo mamati kami. Mamati kay metla ken Jesucristo abugbugtong nga anak na impas ngay ni Berhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket agtugaw iti makannawan ti Ama ket makipagturay akas iti Ama. Wen apo mamati kami. Mamati kay metla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagririnanod dagiti sa santos ti pannakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Wen apo mamati kami. Ti man nakabalin amin a Dios nga Ama ni Apo tayo nga Jesucristo ited na kada kayo ti baro apan nakayanak babaen ti danom ken ti Espiritu Santo. Ti pannakapakawan dagiti basbasol sapay kuma tababaen ti grasya na agtalinaed tayo iti sidong ni Jesucristo nga Apo tayo agingga iti biag nga agnanayon. Amen. Kararaga sa pasap. Dahiti tinadaeg arabii, ti rabii, dagiti amin arabii. Apang paspasungad tayo tinaglorya na panagungar ni Apo Jesus. Agdawat tayo iti ama tayo na ilangitan, tapatib ka rin na ti pamati tayo,
anairamot iti nagungar nga apo, kunatayo iti tunggal kararag, apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Naisaknap ti simbaan ti sangalubungan babaen ti mensahe ti panagungar na Apo Jesus. Maituloy kumaamay kasabaday to'y na imbag adamag ket dumanon iti amin na suli ti lubong. Kumararag tayo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Inturong ti Espiritu Santo dagiti apostoles ti panangikasabada iti nagungar nga Apo. Iturong kumamit ti Espiritu dagiti misyonero iti panangirakurak dati na imbag adamag. Kumararag tayo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Inawat dagiti nabunyagan ti pamati anairam mo ti nagungar nga Apo. Maibiyag kumati pamati kada tayo amin anabunyagan babayen ti sao ken aramid tayo. Kumararag tayo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Agpaay kadagi saan pay amamati ken Kristo. Silawan ko maida ti Espiritu Santo, tapno aklunen da ni Apo Jesus iti biagda ket awaten da nga isu ti Apo amang isalakan. Kumararag tayo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Agpaay kadagiti Hudyo, isuda nga imuna nga nang ipakaamuan ti Dios ti kinaasyasino na. Maragpat da kumati kalikaguman da at alina ay tibiyag babaen ti mataginayon akapya iti aglawlaw ti pagilyanda. Kumararag tayo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Agulimet tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Amami anay langitan, pinagasat na kami babaen ti papatay ken panagungar ti anak mo, pinarmek na ni patay, ket isubli na ti biag kada kami, ket maikarikam manen iti ayat mo, itaakin iti agnanayon nga awan ti inggana. Aramidan tayo ti panagdaton. Pag
mararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Tiya po waten na kumaday kay daton kay kita imam, ket may paay apakay dedeyawan ken pakay gloryaan tinagan na. Ken kastamet na pagimbagan tayo ken tigadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadi dagiti karkararag ken daton dagiti tattaom tapno babaen ti pannakabalin mo. Iti panakaisalakan mi ana erogi babaen ti misteryo ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo. Ipaay na ti agnanayon apan nakapagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adada na si tatag-ay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket rumbe. Putno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa una iti daytoy arabii. Apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero a mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Ket babaan day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Ket itagrag o ti sangalubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti met pan nakabalin ti langit ken ti bonggoy dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo. Ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin napagsa. Ti langit kandaganap no iti pakaidaydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kamatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Hasta metakalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Tunggal itinay kuya tinapay mangan kami. Ket itinay kuya kalis uminom kami. Iparang-arang ni ti papatay mo. Wapo aging kay ti yay mo. Itingarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngat daditoy saklang mo katag serbi kamken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto, keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda anakapudno anagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
isalakan na kami kadi Apo iti amin adakes, itdem kadi asi aayat ti kapyam iti unos ti panagbiag mi, kat babaan ti tulong taasim, ilisi na kami akan kanayon iti basol, ket ikanawa na kami iti amin ariribok, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Pumiyang Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, nudikat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Addaan siraragsak a puso nga napnuan pamati ken Kristo a nagungar, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus sa nagungar kadagiti natay, nabiyag nga ng tinamnama, ng tibiyag kada tayo, inaon na tayo, iti basol babaan ti panagungar na, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salae nga saom, mapaimbag tontoy kararwa.
Tumakder tayo. Kumararag tayo. Apo, ibukbok mo kadi kada kami ti Espiritu ti ayat mo, itaimbag mo. Pagkay saem dagiti taraon mo, dagiti tinaraonam, babaen dati a sakramento ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Sakbay ti panakaam ay pakaam mo, ken ti maudi a pamindisyon, aramiden tayo pay ti ragragsak tayo, ti panangrambak tayo, ti panagungar. Dagiti dadno malalaki apo, awitan dati ni Apo Resurrection, kastamot ni Apo Santa Maria nga agladadingit, agrikos ijeruar, sumrek nga dua, santo kantaan tayo ti kanta, ti ragragsak, ti panagsabot, ti panagungar. Anyong ikatan, awitin nyo tabase na. Anyong ikatan deta. Ada mga alada ito eh. Ada mga alada ito eh. Laki. Ano pa nga? Jilikot ka na, jilikot. Baru kayak Retro, apa yang kami kat bayar amun kan? Anyala nilang harus mailibot ni Ipan. Ang mailibot eh. Kat mo kaya. Ingat to yo at maawiti yaw. Han iraman nyo database na. Iraman nyo database na. Ingat. Dagiti babae apo, surutan tayo ni Mama Mary. Dagiti boys, sumurot da kini Risen Christ. Gangtan tayo dagiti kandila tayo apo.
Jay dati nga dalan apo nga pagpagnaan tayo ti sabot ti pagnaantay mo't laeng. Rikusan tayo daytoy plaza. Uy. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Denggen yu daytoy damag ni Kristo nagungaren, agkanta ken agrambak ni Kristo nagungaren. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Iwaragawag tayo amin ni Kristo nagungaren, agrago ken agragsak ni Kristo nagungaren. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Uta umang namnamaka ni Kristo nagungaren, punasem dagiti lulwam ni Kristo nagungaren. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Denggen yu daytoy damag ni Kristo nagungaren, agkanta ken agrambak ni Kristo nagungaren. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah. Dayawen tay ti Apo, Hallelujah.
ni patayen, pinarmek ni balaygi, awanen ni patay, nagungaren, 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 Alleluia, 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 nagungaren. O patay, sa dinodiayan mo, ayan na tay balaygin, kentay panilod mo, nagungaren, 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 Alleluia, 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 nagungaren. Lumay ramantay, di papatay na, may ramantay tumet, di pa nagungar na, nagungaren, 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 Alleluia, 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 nagungaren. Ni Kristo no di napagungar, awan serserbina, di pamati tayo, nagungaren, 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 Alleluia, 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 nagungaren. O patay, sa dinuti ayan mo, ayan na tay balaygi, kentay panilod mo, nagungaren, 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 Alleluia, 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 nagungaren. Naparmek ni patayen, pinarmek ni balaygi, awanen ni patay, nagungaren, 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 Alleluia. Nagungaren, nagungaren,
Alleluia, Alleluia, Alleluia,
ti anak mo, nagtaod ken ka, Alleluia, Alleluia. Nagungar akas kinunana, Alleluia. Nagungar akas kinunana, Alleluia, Alleluia. Kakasinakam iti Diyos, Alleluia, Alleluia.
Palakpakan tayo. Alleluia, alleluia. Madanagan na kadagitoy anghel nga naluumag no kasanuda nga tumayab. Pakaamo apo into no bigat, ati oras tayo alas 9, adan to right of reception tayo, ti kabsat tayo nga agsubli iti pamati, adan to team building dagiti agtutubo, ken anya na ganan, ikatching anya riyan, natay basta agbirok kayo kan itlog no bigat at da no premyo na ti tunggal itlog. Diya ka mo no sa din no pagidulinan da hangkay nga maturog bantayan nyo ti aglawlaw ti simbahan ta ado dagiti ubing da nang sponsor ti merienda tayo tatta after misa diya ka mo no umanay siguro mat ngaros kaldaw into no bigat at nang sponsor ti ice cream nasaya at no umay kay to pagyamanan launay apo. Pagyamanan tayo dagiti amin nga nagsakripisyo nanipod pay iti nangrugiti kwaresma tayo dagiti nagaakem iti Domingo dagiti nagaramid ti palaspas dagiti nagsagana dagiti amin nga daakem na nangrugi iti Huwebes iti Biyernes ken tatta ti panagungar nagamin nga ramrambak tayo apo pagyamanan tayo nabunga dagiti sharers tayo apo. Idi kalman agto ay day one idi madamati sharing kaslahang ko unay na rin na tagtugtugawak dita nakafocus ak iti technicalities nagayagay mic nagitay kasano ti pa nagperform dagiti kakabsat tayo ta nagworkshop kami ngarod nakafocus ak ti technicalities kumalaisig pala dagiti adalikodak mga nagpudot kung kunada jay ngam tatay buyaak nga dublian nagajay sharing, ken nagajay comments da. Kaslamat, ijay mga matukajir inakon ka congratulations kada tayo amin apo. Amin awan labas na amin nga dakem na, amin nga naayat nga timulong nagsakripisyo, dagiti aktibidades tayo, aging gana daytoy, aging ganan to no bigat. May salati prinsipyo tayo kumaapo ni Apo Dios ti maidaydayaw nya. Palakpakan tayo man ni Kristo nga nagungar. Kadagiti amin nga sumubsubaybay kada tayo, aging gatatta, dadagiti sumubsubaybay akakabsat tayo, pagyamanon da kayo, kadagiti tulong yo, kadagiti saksakripisyo yo. No nakita tayo apo, ejay istasyon general tayo, awan tinasaya at nga images tayo, dayati sumarunong nga mapaadda dito'y parokya, awan ti dadakkel nga images tayo nga nasaya at nga mailibot, crosslatan, dyan libot tayo, tatayo Santo Enchero, inaunapay ngam ni ma'am natin samot. Nasurok sa mga 100 tawunan. Dagiti mapaadda apo tapno, dagiti simbolo. Dagiti gamin ka simbolo matlaang ti pamati tayo. Tano na pintas, makatul. Kala ko mama di balayo, apay nga dalusam di balay mo, apay nga papintasam di na iunag kenro ti balay mo. Tapno makaayayo kitaan, makatulong mati panagsaya. Kas diyang matlaang dagiti gamit tayo, dagiti ka visual aids ko na tayo dagitoy, na makatulong damlaang iso nga manipod tataging ganan na iton sumarunong nga simana apo, no daak to pa, baka da kay tulaangan, isagana tayo amin, tapno napinpintas mo laang, tasayang niya. Kino makita tayo ka, dahil nga kaaktibo tayo, mabalin mo gayam, dahil kaaktibo yo ka napintas mo gayam, kasayang, agaramid tayo nga rodan, apay nga di tayo pailang ipapati. Nagiti kumama akulit nga nagawit, no nagpayak da kumamot, di na may mayat kuma. San Miguel samot, anghel da dagitoy. Makatulong, dagiti araramidan tayo, no maipapuso, makatulong, di pa nakapaunag ti pamati. So agkararag tayo lata po, itultuloy tayo lata. Ala, congratulations kada tayo amin nga hangko mga tibag. Ulitin tayo, angko mga jibagbagi tayo ti maitanok. Nya? He must increase, kuna ni San Pablo, I must decrease. Amin, amin.
Nagmamayat ti sharing, nagmamayat dagiti aktibidades tayo, nagmamayat dagiti ibi pa nagibasa tayo, ngam kamuudyanan na haang ko mga para iti bagbagi tayo para kumakin ni Kristo nga nagungar. Nalawag, tumakder tayo para iti nadaega pamindisyon. Timan nakabalin amin, a Diyos, bendisyonan na kayo kumaita nga aldaw ti panagungar, iti kaasi na, sa lakniban na kayo kuma iti amin abasol. Amen. Insubli ti Diyos kada kayo ti agnanayon abiyag, babaen ti panagungar, ti bugbugtong nga anak na, sapay kuma, taparaburan na kayo, kadagiti 50 agungguna. Amen. Itata na sungput yon, ti panangilagip yo, ti panagtutuok ti Apo, ketramrambakan yon asiraragsak ti panagungar na, sapay kumata babaen ti tulong na, makadanon kayto kadagiti ramrambak ti agnanayon aragsak. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti kapya ti Apo, alleluia, alleluia. Agyaman tayo ti Diyos, Alleluia, Alleluia. Palakpakan tayo Apo ni Kristo nga nagungar. Nagungare, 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 Alleluia, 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 nagungare. Laparmek ni patayen, pinarmek ni balaygi, awanen ni patan, nagungare.